aga igal juhul oi kui lähedal nüüd hoiab Ants Kristjan Kull kohe alguses. Siit oleks vaja nüüd hoogu edasi kasvatada ja hoida, lõigata sinna sisse grammikene. Seda ta ka teeb ja seal on veel võimalik nüüd tagumises 8.5 saada lähemale ja sealt tulevad poole vahetusega väga hästi hoiab. Küll läheb natukene sirgeks Kullil ja eessõitja siin Sotsins teeb.